Kini kita semakin paham kenapa kaum Melayu palsu di negeri kasino Malaysia selalu ditertawakan oleh bangsa Indonesia. Sebab mereka selama ini memang hidup dalam dongeng atau halusinasi. Dan ilusi tersebut masih merasuki kaum Melayu Malaides hingga sekarang karena memang ditanamkan secara kuat oleh para pemimpin dan profesor mereka. Kaum Melayu kasino telah lama meyakini bahwa bahasa Melayu mereka itu hebat, bahkan menjadi bahasa yang kelima terbesar di dunia. Keyakinan itu adalah hasil propaganda yang dilakukan selama bertahun-tahun, misalnya seperti ini. Kita wajar berasa bangga kerana bahasa Melayu menduduki 10 tangga bahasa terpopular penggunaannya di dunia. Jumlah yang kita perolehi adalah seramai lebih kurang 300 juta orang dan menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kelima terbesar dari segi jumlah penuturnya. Begitulah propaganda yang dilakukan oleh pemimpin Melayu Malaides selama ini. Hal itu memang sangat menggelikan karena di Malaysia sendiri, bahasa Melayu telah menjadi bahasa yang gagal total. Bahasa Melayu negeri Malaides masih terasa sebagai bahasa kampung dan kurang laku. Banyak warga Malaysia sendiri yang tak sudi menggunakan bahasa Melayu. Sebab kita lihat warga negara yang ada ramai yang tak boleh Melayu. Apa lagi warga negara yang diluluskan? Itu maksud saya. Mana kita kena tekankan perkara dalam pemberian warga negara tersebut. Baru-baru ini juga ribut mengenai penggunaan bahasa Melayu pada papan tanda atau papan nama. Banyak papan tanda di Malaysia yang menggunakan bahasa Mandarin dan bahasa Inggris. Alasannya demi menarik wisatawan. Jadi, bahasa Melayu dikalahkan. Dan hal itulah yang mengundang keributan di parlemen. Tengok sajalah dekat Thailand, tengok saja dekat Indonesia, tak ada pun nak pleasekan pelancong-pelancong daripada sini menggunakan bahasa mereka sendiri, tetapi kat Malaysia ni kenapa pula kita nak buat macam tu? Memalukanlah saya rasa. Itulah. Kan Dewan adalah Saya minta supaya Yang Berhormat Menteri ini kita tukar. Betul. Sebab itu Dengar dulu. Point order. Duduk. 36-12. Ahli Yang Berhormat. Yang Berhormat Kampa, apa lagi? Yang Berhormat. Begitulah ribut di Parlemen Malaysia mengenai penggunaan bahasa Melayu pada papan nama. Jadi antara ilusi dan realitas sungguh bertolak belakang. Seperti yang digembar-gemborkan oleh pemimpin dan profesor mereka, bahasa Melayu Malaysia sangat hebat dan telah jadi bahasa dunia. Tapi realitasnya, di Malaysia sendiri bahasa Melayu tidaklah bermartabat. Hal ini sangat menggelikan. Dikatakan pula bahwa bahasa Melayu Malaysia telah dituturkan oleh 300 juta orang. Nah, anak sekolah dasar di Indonesia tentu bingung, karena jumlah penduduk Malaysia hanya 34 juta. Dan dari jumlah tersebut, tidak semuanya fasih berbahasa Melayu. Adanya jurang yang lebar antara ilusi dan realitas, itulah yang menyebabkan kaum Melayu negeri kasino seperti kaum yang linglung. Dan sebagian besar generasi muda Melayu Malaides pun masih kebingungan hingga sekarang. Para penggemar harimau Malaya pasti ikut bingung pula. Sebab, Perdana Menteri Sabri pernah mengklaim bahwa diaspora Malaysia tersebar di berbagai belahan dunia, dari Madagaskar hingga Suriname. Tapi realitasnya, Malaysia sulit sekali mencari pemain keturunan yang hebat. Kaum Melayu negeri kasino juga diberi dongeng bahwa bahasa Melayu mereka hebat sekali. Tapi mereka tentu bingung pula, kenapa setiap hari profesor mereka masih sibuk seminar untuk memartabatkan bahasa Melayu. Kebingungan itu akibat dari propaganda pemimpin Melayu Malaysia sendiri yang dilakukan bertahun-tahun. Propaganda itu disiarkan secara luas oleh televisi nasional Malaysia dan ditonton oleh seluruh rakyat Malaysia. Nah, berikut ini adalah cuplikan video yang memperlihatkan hebatnya dongeng yang diciptakan oleh pemimpin Melayu negeri kasino selama ini. Dalam konteks ini, kita wajar berasa bangga kerana bahasa Melayu terpopular penggunaannya di dunia. Ini berarti
sekiranya digabungkan bahasa Melayu dalam gugusan Kepulauan Melayu Nusantara, jumlah yang kita perolehi adalah seramai lebih kurang 300 juta orang dan menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kelima terbesar dari segi jumlah penuturnya. Manakala satu pihak yang lain pula memberikan penarafan bahasa keempat terbesar di dunia dari segi meluas dan melatanya penggunaan bahasa Melayu itu sendiri. Saya juga menyanjung usaha beberapa pihak yang merencanakan serta merancangkan pengantarbangsaan bahasa dan persuratan Melayu dengan mewujudkan pusat-pusat pengajian di seluruh dunia bagi pengajian bahasa Melayu. Kini, subjek pengajian bahasa Melayu sudah diajar dan dikaji di puluhan universiti seluruh pelosok dunia, Eropah, Asia Tenggara, Amerika Selatan, Amerika Utara dan juga Oceania. Kedudukan bahasa akan juga dimartabatkan apabila Malaysia dibaris sebagai salah satu daripada 20 buah negara. Sebab itulah saya berhasrat untuk melihat bahasa Melayu menjadi bahasa utama di rantau ASEAN, itu bahasa pengajian utama di peringkat global. Saya juga berharap bahawa bahasa Melayu ini dalam konteks penggunaannya akan terus melambangkan jati diri bangsa. Apabila kita menggunakan media-media Facebook, Instagram dan SMS, kita melihat bagaimana penggunaannya secara tunggang langgang ataupun hentam keromo sahaja. Saya berharap bahawa kita janganlah cenderung untuk menggunakan bahasa Melayu mengikut trend sehari dua ini dalam media sosial yang sebenarnya akan menghakiskan kedudukan dan martabat bahasa Melayu. Itulah propaganda yang ditebarkan oleh pemimpin Melayu negeri Kasino selama ini. Jangan heran kaum Melayu Malaides sulit menerima kenyataan yang sebenarnya. Dan realitas yang sebenarnya itu adalah bahasa Indonesia yang menjadi bahasa dunia dan bukan bahasa Melayu. Realitas yang sebenarnya itu seperti terlihat dalam video berikut ini. The Bahasa Indonesia as an official language of the General Conference contained in document 42C 28. I am pleased to invite His Excellency Mr. Mohamed Omar, Ambassador of the Republic of Indonesia, to introduce the item. Bahasa Indonesia has played a pivotal role since the pre-independence era, with its significance ingrained in the 1928 Youth Oath. This solemn pledge highlighted the language's indispensable role in fostering national unity amidst the rich tapestry of our linguistic diversity and our struggle for independence. Designated as official language in 1945, it acts as a bridge language, seamlessly facilitating interethnic communication among 1,340 different ethnic groups and 718 local languages that spread across our archipelago of more than 17,500 islands. Bahasa Indonesia spoken by over 275 million people, serve as the primary means of communication across various sectors, representing approximately 3.52% of global population, the world's fourth most populous nation. Madam President, as we consider the prospect of Bahasa Indonesia being acknowledged as the official language of the General Conference of UNESCO, I thank you, Madam President. We are so excited. Okay.
Itulah bahasa Indonesia telah resmi menjadi bahasa dunia sejak tahun lalu. Tapi sebaiknya, jangan beritahu kaum Melayu Malaides, karena hanya akan merusak mimpi mereka yang indah selama ini. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi.